Salut les gars, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Mais aujourd'hui, je ne dois pas améliorer le feu. Ce défi va être extrêmement dur. Donc soutenez-moi dans les commentaires. Abonnez-vous. Je vais sortir la vidéo dans 5-6 jours. Là, c'est juste une présentation de la vidéo que je vais faire à venir. Mais c'est ma première vidéo. Vous êtes prêts? Allez, au revoir. Pour la vidéo